Ko na mauri, rongorongo man Bwanan Kiribati iroun Memen Boikawai. E a tia kautun Kiribati ae Beretitenti Taneti Maamau ni katueaia aman taan koroboki ngkoananoa n ana aobiti te Beretitenti i Bairiki. E taku te rongorongo man ana aobiti te Beretitenti bwa taan koroboki ake a manga kabouaka aia contract bon Karo Neeti are e na tararuaa te botaki ni mwakuri ibukin te tua, ao Tine Toki are e na manga tararuaa te botaki ni mwakuri ibukin tautaekainanoa. Taan koroboki aika boou aika a tibwa rineaki nakon nakoaia ni kairiri bon Rui Tabutoa bwa te tia koroboki ngkai ae boou n ana aobiti te Beretitenti, ao Uering Iteraera bwa te tia koroboki ae boou ibukin te mauri ao katoki aoraki. Te tia koroboki ngkoa ibukin te mauri ao katoki aoraki ae Taitofi Mika, are e anaa ngkai ana motirawa n te ririki, e na tauraoi ni mwaing nakon te botaki ibukin environment, tararuaan aba ao karikirakean te ununiki. N tain te katuea ao a bon anai aia berita taan koroboki aikai bwa a na karaoi tibwangaia ma te kakaonimaki nakon aia kabanea ni kona ibukin te tautaeka ao te botannaomata iaon Kiribati. E anga bwanaana Beretitenti Taneti Maamau ni kaitau nakoia taan koroboki aikai ibukin butimwaean te wewete ao ni kakaewenako bwa a na taua ao ni karaoa tibwangaia ni kairiri ma te bekumwaaka ao te karinerine ibukiia te botannaomata. A tia ni mwananga uoman neeti man te botaki ni mwakuri ibukin te mauri ao katoki aoraki nakon abamwakoro aika Tabuaeran ao Teraina iaon baoia ae te Kuai ibukin karaoan te kataneiai. E ribotinaki man aobitin te mauri ao katoki aoraki bwa n rokoia ikekei ao a na karaoa te kataneiai nakoia neetin abamwakoro aikai iaon aron kabutan te iti n totoko n te COVID-19 ibukiia te roro ake man 12 nakon 17 te ririki. E taku te aobiti aio bwa ngkana a bane n tia neeti ataei ake man 12 nakon 17 te ririki, ao a na manga anganaki aia booster dose ake man 16 te ririki ni waerake, n raonaki ma ake a tuai karekei aia moan ao aia kauoua neeti. E a tia Kakawa Preschool i Onotoa ni karaoa ana Character Day n te namwakaina ae nako. N ana maroro te IEC ae Kabuta Taram, ao e kaungai nanoia ataei bwa a na kakoroi bukin aia iango are a tia n rineia rinanon aia character. E taku te kiraka ae Teauatara William bwa a tuai man nonora aio ni karaoaki n aia tabo mai mwaina. E katekeraoaki kanoan te bong anne n te baka n amwarake irouia ataei, kaaro, taan reirei ao iruwa aika rine. E a tia te tautaeka ni karaoa ana katairiki ni butimwaai ma kaain ana ka-26 ni maungatabu te Aro n Reitaki i Kiribati ke te Kiribati Uniting Church, KUC, n ana auti Kiribati i Bairiki. E taku te rongorongo man ana aobiti te Beretitenti bwa aio bon ana waaki te tautaeka are e teimatoa ni kakaraoia ibukin kinakiia ao karineaia botakin aaro ma ekaretia iaon Kiribati ibukin kateimatoaan ao uarokoan te maiuraoi ao te rau iaon Kiribati. E anga bwanaana Beretitenti Taneti Maamau ni katekeraoi nakon ana ka-28 ni maungatabu KUC ao ai boni kaain te maungatabu ni kabane inanon waakin tibwangaia ae moan te kakawaki. Rongorongon te Betebeke. A uki n te bong aio taabo ni kareboaki n 18 mwakoron Vanuatu. A kantaningaia ngkoa aobitia bwa e na karaoaki te rinerine ae tabangaki n 2024, ma e a tii kania naba n taonaki karaoakin te rinerine anne, ao ni manga karaoaki te rinerine ae katawe imwin kamaunaan ana auti n te itiaba aio n 19 n Aokati, iroun Beretitenti Nikenike Vurobaravu, imwain uotakirakean te kaoti ibukin aki onimakinan Bob Loughman, are e a bon mwi ngkai ni Prime Minister. E taku te mataniwi ibukin kairan te rinerine ae Joe Johnson bwa te rinerine ni kabuta Vanuatu e waaki man te bong aio, ao taabo ni kareboaki a uki man iteran 7 n te moaningabong ao n in iteran 4 n te bwakantaai. E na kona ni kanauaki tain te kareboaki ngkana a teimatoa ni kateiraina aomata imwin iteran 4. A kantaningaki taian bwi bwa a na katanoataaki ni bwakantaai n te bong aio, ma e taku Lasi bwa e nakon teuana te wiiki maanna, ao e a tibwa kamatoaki raoi te bwi ngkana a reke ni kabane bwaoki n rinerine inanon bain te komitin n rinerine. Te kateniua n iti ibukin te COVID-19 e nang aki manga kainnanoaki ibukin te rin nako n aban te Federated States of Micronesia ke te FSM. E tiainaki te bitaki aio iroun te Beretitenti n te FSM ae David Panuelo. E bon teimatoa kainnanoan te beeba n iti, ao te aomata ae na riai n tia ni bane itina ngkana e a koro uoua itina n te mRNA vaccine ke teuana itina n te Johnson vaccine. Inanon Okitoba ao a tia ni kabane aban te FSM ni kauki aia matabaiawa ibukin te mwamwananga inanoa ao nako tinaniku. A kantaningaki naba taani mwamwananga bwa a na titirakinaki kakoauaan mwin itiia ao ni kanoai booma ibukin marurungiia man aobitin te mauri ao katoki aoraki. E a tia ana minita ibukin aba ianena Aotiteria Penny Wong n roko i Matiare n te wiiki aio ibukin mwaakinan aia ka-35 n ririki n reitaki aba aika uoua aikai. Rokona i Majuro n tairikin te Katenibong, e mwaakina naba moan mwanangana nakon aban te Betebeke Meang man te tai are moan taua iai nakoana aio inanon Mei. Ai ana kauoua n tai aio Wong n roko iaon Matiare ngke e ira ngkoa te minita mai mwaina ibukin aba ianena ae Julie Bishop n 2016. E taku ana aobiti Amerika bwa ni moan te ririki aio ao e a tia Wong ni kawari aba aika Biti, Samoa, Tonga, Toromon, Papua New Guinea ao New Zealand. Rongorongon aonnaba. A tia taan mwakuri n taabo n noora i aon Buranti ake a towe ni manga kamatoa are i tinakoan aia towe, ao aei are e a kauarerekea mwaitiia taan mwakuri n taabo ni bwaa ni kabuta te aba. A tia ni kaota uniia taan mwakuri aikai imwin ana taeka te tautaeka are e taku bwa e na kabongana korakorana n taumatoaia tabeman mai buakoia bwa a na okira aia mwakuri. E a tia te towe ae ai 3 te wiiki maan aio ni kaini onoua mai buakon itiua taabo n noora i aon Buranti. E nakon tenua taabo ni bwaa i aon Buranti aika a ribotinaki bwa a ti kona ni bwaana teuana te kaa n teuana te tai. E a tia Draymond Green n anganaki tuana ao n aki kamotirawaaki man ana kirabu ni basketball ae te Golden State Warriors imwin orean kaain ana tiim ae Jordan Poole n tain aia kataneiai. E a tia tamnein te kanganga aio ni katokaki, ao e a tia naba Green, 32 ana ririki ni maiu, ni kabwara bure nakon Poole ao kaain ana tiim n te bong are imwina. E taku te mataniwi n tia kairiri n te kirabu aio ae Steve Kerr bwa aio bon te kanganga ae bubura are e tibwa riki inanon ana tai ni kairiri. E a tia Green n taekinna bwa e nang kerikaaki man te tiim ma e taku Kerr bwa e na manga okira ana kataneiai n te Kaabong. E a tia aia botaki aban te aonnaba ae te United Nations General Assembly n rineia bwa e na katoka ana waaki Rutia imwin tauakin aua mwakoron Ukraine irouna. E boutokaaki te kaoti aio irouia 143 aaba, ao 35 mwakoro ke states, ma ti China ao India aika a aki boutoka aio. E taekinaki naba bwa aua aaba ake a kaitara te kaoti aio bwa Belarus, Korea Meang, Syria, Nicaragua, n ikotaki ma Rutia. Aio te kabanea ni mwaiti n rinerine ni kaitara Rutia imwin ninian Ukraine irouna. Ao a tia raoraon Ukraine man te NATO ni katanoata karokoan aia buoka bwaai ni buaka nakon Kyiv imwin ana missile Rutia are e karebetaua. A biritanaki karokoan bwaai ni buaka aika missile ao radar iroun Canada, Buranti ao te Netherlands. E a tia mai mwaina Amerika ni karokoa ana taeka ibukin ana ibuobuoki, ao Tiaman e a kaman tia n roko ana ibuobuoki are e karaoaki man rabakau aika boou i aon Ukraine. A karaoaki babaire aikai mairouia raoraon Ukraine man 50 aaba n tain aia maroro are a karaoia n ana headquarter te NATO i Brussels. Ao akanne tokin rongorongo ibukin ongoraam man Bwanan Kiribati.